O te whasisilatu a toe amatalione te urumanga le whono au whaitula whono. Tari tonu u maua se whasinga malo si ala tautenga ma le tari ngā sua sa alo atu el pa i o le Palemene ma le tātou mao taile malo longa. Whaftai le atu lana whoai, ai maise o lana wha malo longa wha wau pa i o le tātou maota, malo lon sa. E whatati ese te urumanga le whono au whaitula whono mo le malo longa le taeao, o tātou o mai mo le saunoanga le fionga le minstar o tupe i le tala whaatau au tu o tupe o whaatatia le laulau a whono. O te tāpama le whaaloalo o fionga le minstar o tupe mo lau saunoanga. Whaftai lau fionga i le whonga whetalai mo lo wapanoa. Manatu o le a o le toe taina i tua le tili. Pe o te toe loto ia le lauti whatulalo i opa ia masa Samoa. Awai le mawhai se poto. O na wha o popo peto ese le atoa lio o le masina i o mamalu. Ua uma o na tosi lauti ma mamanu whatiti. I le fio ai o lau fionga i le au mamalu o le malo tutuatasi o Samoa. Laua fionga tui malele i whanos wa lau vi wa le toa le lua ma lau masiofo. A fio sui o le fono sui tofia. A fio laua fionga i le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai o le fono usu o Samoa. A fio laua fionga i le Palemene o le malo Samoa. Le kapeneta ma malu whapea minista langolango. A fio la fionga le whaamsino sili ma le laulau o whaamsino. Fio fo i lau fionga le taitai o le tuangai ma lau sui taitai. Ma sui mamalo le Palemene. E le whangalo ina le tapua inga le au whainga luenga titofia le atua. O loo whawhale le malu i tu e fia o Samoa. A wā le tauasuina o le ipumai o le ola. Ai mai se ai le tapua inga tu mua mapule. I tu au mala taua. A inga i le tai ma le waa o fonti. O whaolulunga ma tā ngā luenga ma whaala potopotonga le malo. Ma Samoa o poto. O te whataalo whātu i le suafa manu malo Yesu Keriso. O le upu e whai le tuavasa. A sasi tānga le sautai. Ua asa le whaiva. A le upu e whai tua vau, a ilo tanga o le aliseu, ua e fua le seu. A o la le tuspaia, e ui lava ina o savali i le vano le ata o le oti, o te le fefe lava i se mea le ama. A wā o e whaalangolango i le alii, e whaapei o le maunga o siona i lātou. E le whaangaetia, ai tu mau e whaapapau. E ui le tele o lui tau o lo whiangai mai tātou i le neiso i fuanga. Ai tu mau pea le alofa, ma le whaamaoni o le atua, i lunga o si o tātou atunu. Laua fionga i le whonga whetalai, e tu sai ma le tū la whono tu mau tasi toltas, e ia te au le avatele, e whai ai masui o le malo, e tu ina tuai i luma lau a whono le Palemene mamalu, e tala whātatau au tu o le tupe, lua ono, lua olua fitu. Le tātou tala le tupe le nei, o loo atangi ai ngā luenga ma au nanga mo mia,
Ina ia sitia le atina e o le tamau ainga, mo Samoa atoa. Pe au fiai nuu malalafanga uma, o ainga taitasi, Matamata anu uma. Mai le whaipa ato anga o lo ngalue, a watu langa tau fonga tau mafa. O whaipisinisi la iti o lo una ia ati nae. O le tupulanga talabo o lo whai ma abe fua Samoa ia tunu i whafo. E tofu lava i la tau, malola tau sao, i le ati na ina o le tātou watunu. Lawa fionga i le fonga fetalai, e ia te au le abatele, e whailo ai le palemene mamalu. O le tausanga whale tupe fau, o le a amatali ai le whatinonga, o le taiala mo le lumana i manuia o Samoa, lua o lua ono, lua o lua fitu, i le lua oto le tasi. O le nei taiala fau o le o mai o io, mamanino ai taiala au tū, wa abe i ai le Faamolemole le malo, mo le isi 5 tausanga. Ma o loa tangi ai fo i ala fua, e tali atu wai ilu i tau wati nae, o loo a fia ai pea le tamau a inga o le atunu. Wa wha mautu fo i fofuanga uma le malo, e ala atu i le vainga tau lai, o le neita i ala fo e wha pea. O se Samoa e mauwaa lona wha avai le atua, malana anga nuu, e mawhai o na ausia, se tūlanga mausali, saunga le mu, mamanuia, ma moona tangata anu uma. Ma o le whatu fo i leo le ati na ina o Samoa. O le amana ia o tātou tū maanga, o le tātou whatu atua i le atua, ma o tātou a inga, ai maise le tiu te tau ave o le petau sia. Tau nuunga le tamau a inga. Lau fionga i le fonga fetalai, a ta pena le fo launga mo le isi 5 tausanga. E au pea o na whaailoa nisi o tau nuunga na ausia. I le whaatino ina o le taiala mo lumana i manuia o Samoa, lua o lua tasi, lua o lua lua, i le lua o lua 5, lua o lua ono. Lea e whaama e ai ayuni lua o lua ono. E tā ua tele le vaenga lea. Ona o le whaatonu fo lau lea o le taiala fo. E ala i le sona tā ua, e whaamalo si ai vaenga o ati nae, o loo mo o mia o nauna ia. O le au oto i nā tunisi o tau nuunga, mamata tia o au sia. Na whaamawina le sitia o le tamau ainga o le atunu, i le whaatesi ma le 2%, i le whaiunga o le tausanga whale tupe, lua o lua 5, e tusa ma le 3 ma le 1 piliona tāla. O le 10 masina e tau mai ante se ma lua o lua 5, na whaamawai le sitia o le tamau ainga i le tesi ma le 4%, o lo atangi ai le ngā solo le leipea o ati nae, e ui le whenga iai ma afianga o le le mautonu i atunu o te tele o le lalangi. O le fua o le tau o loa ma au nanga o lo whātu mawina pea i lalo ifo le tapula ai 12%, e peo na whaamawina ai le tesi ma le 2%, i le masina o mati lua o lua ono, o se whaai titinga pe a whātu sātu i le tesi ma le 1%, sa whaamawina i le tausanga whale tupe, lua o lua 5, lua o lua 5. Na whaamawina fo i le mālosi o le tūlanga o tupe whaanganga i atunu i whafo. Lea na ausi ai le tesi ma le 1 piliona tāla, i le whaiunga o mati lua o lua ono. E tusa lea ma le 15 tesi ma le 1 masina, o loa a wina mai whafo. Mo tangata tā whao mai mua mai whafo, na whaamawina le au whai, e tusa ma le 2 se lau ma le 1 afe, fitu se lau 2 sefulu ma le tasi, i le tausanga whale tupe, lua o lua 5, lua o lua 5. Whapea tupe maua e tusa ma le 1 se lau 5 sefulu ma le 2 tesi ma le 2 miliona tāla. O le masina o mati lua o lua ono. Na whaamawina le au whai e tusa ma le se lau 5 su valu afe, ono se lau 2 sefulu ma le 1. Ma tupe maua e tusa ma le 5 se lau sefulu ma le 1, tesi ma le 2 miliona tāla. O tupe Faamolemole mai fafo, na whaamawina le si tia pea. E tusa lea ma le 1 se lau tesi ma le 1 miliona tāla, i le tausanga whale tupe, lua o lua 5, lua o lua 5,
Ma ua whaamauina fo'i le au whainga e tusa ma le ono se lau iwa sifuru ma le iwa tesi ma le 2 miliona tala i le iwa maasina mua o le tausanga whale tupe le nei. O aita alafo le malo o loo whaawau pea le whaititia e tusa ma le ono se lau iwa sifuru ma le iwa tesi ma le 5 miliona tala le tu whaatasinga o aita alafu i le whai unga o mati lua olua ono e tusa lea ma le sifuru iwa tesi ma le 5% pe a whaatusa i le tamau a inga. Lawa fionga i le fonga fetalai. Au whaaiwi ul wha salonga le taiala mua. E fia whaongale nei a wanoa tāua. E oto atu ai ati na e mga luenga tetele na whaatinoina. A wale au sia o tau nuunga au tue 5 o loo au ili le nei taiala. Mole sila fia i lalo le taiala au tū mua. Ia whaale leia le ati na enga o le soifuanga lau tele. Ua au siap so soani whapitoa mo i la towe ma ale le soifua. E au fia ele si tia al pensione mo tangata matatua e tusa ma le sifuru tolu afe. Whapea ma le benefiti mo i la towe e iai a fianga tu mau o le soifua e tusa ma le 2 afe valu se lau fitus fu ma le 5. I lalo le pokalame mo le fausiaina o apitanga mo ainga 5 vai. E tolu se lau fas fu ma le 2. Le au whai o ainga e ma ale lo lato o apitanga. Wa o atu wai lea fiso swani al tato malo. O le masina o Februari lua ono na whaatino ai le fiso swani. I ainga mo ta penanga le whanau. I le toe a matali ai o a onga i le nei tausanga. Lea sa atu whaina se lau 5 sfurtala mo tangata uma e tauala atu i fono whaavae e 5 sfur maltasi i lalo o pokalame mo le ati nae o i tū malo. Mo le tausanga whale tupe lua olua 5 lua olua ono na si itia le sfur 2 miliona tala. Le vai ngā tupe whaanganga mo le pokalame mo ngase awina atu mo tonga fitinga i atu nu i whafo. Ina ia mautino ai le maua pea o avanoa mo le mamalo le atunu. O loo mo mia le so soani whaapitoa whaasoifua ma loloina. Ua mai asainia ma lienga ma New Zealand, initia ma fiti, mo ia au nanga whaapitoa. O loo whaawau pea le so soani el malo mo a onga uma e tusa ma le 10 tesi ma le 5 miliona tala. Ina ia si tia ia wanoa i tūlanga tauawa onga mo alo ma whanau. O loo lango sua mai ia wanoa wha sipi ua maua i lalo le po kalame mo ati na e i tū malo. Wha apea maisi po kalame wha lea wa onga mo isi to mai maanga waa whapitoa. O ia vaenga uma o loo aunga i le whaanga vaaina o tangata whaingalwenga uma i le atunu. Ma ole au na ia i le whaamauni ai o le fuafuanga. Mo le si itia o to mai maanga wa au tangata whainga luenga uma. Lua olua 5, lua olua ono. I le lua o toluiwa, i le lua o whaasfulu. O isip so soani mo ainga, na tui nā tuai le 1 miliona tala. I le whaalaputonga mo Fale Samoa. Ina ia si itia ai a wanoa mo le fausia ina o apitanga fou mo ainga. Ai mai se ainga to tele. Na whaailoa le mawalunga le mana onga mo le neifso soani. Ina ua whaamawina ai le fitus fulfao ainga. Na whaamanuia ina talusanga. Mo ia no ngā tupe e maa ia inga. E tusa lea ma le wha tesi ma le wha 10 miliona tala lo nā whainga. O loo whaatupla ia pēa talusanga e anga wa ai lea so soani. Ma ua atangi ai le tā ua le nei langolango. I le siti ai o tūlanga le lei o apitanga. Ai maise le siti ai o le soifua le lei ma le tamau ainga. Na tui nā tufo i le vai ngā tupe le ofisa mo le ati na ininga o pisinisi la iti a Samoa. Mono no ngā tupe fiso soani mo pisinisi la iti e tusa ma le 3 miliona tala. Ma ua whaamawina ai le lua se lau wonos ful maleiva o pisinisi la iti na maua lea fiso soani. Na tui nā tufo i le 10 miliona tala. I le whale tupe mo le ati na ina o Samoa. Mo no ngā tupe so soani, mo pisinisi o lo awina atu o lo ai whafo.
pisinisi ngā osi o loa, o pisinisi tau whātoanga te tele, mā tinae tau tangata ta whau mai mua mai whafo. Mā e tolu sful pisinisi, ua wha matu atu iai lea sosoani. O le ta iala au tū lua, whaalau tele ina o tamau ainga, ma ngafa tau lima ina. Na whaamauina le tūlanga le leipea o le tamau ainga, ona o le langolango o nisi o ta alonga whaavao malo. Lea na tali malo ai Samoa, e pei o le ta amilusanga whaai tūlangi o le Paskeki. Mo i lātou e lalos fu fitu tau sanga. O le suenga si ampini o le whaanga tama o le pii, whaapea le tau vanga whaavao malo, mo si inga ua mea mamafa. O ia whaanga tama, na si iti ai le numera o i lātou nasia si mai, whaapea le si iti au nanga whaapisinisi, e pei o whalital malo, o whai pisinisi tā vale, maisi pisinisi la iti. Na whaamauina fo le sful pasene, na whaatupla i ai le au whainga o tangata whainga aluenga i tutono o Samoa. Lea na au sia le lua suvalu a feono se lau sful maleono, ia te sema lua o lua lima, pe a whaatusa i le lua sful ono afe, ma le fitu sful lima, na whaamauina ia te sema lua o lua whaa. Na whaatina fo i le malo nisi o ala fua, e una ia ai le whaatupla inga o oloa nga osi i le atunuu, ina ia whaatele ina ai o loa e au winatu i whafo. E au fia i nei tau mawhainga, le whaavai ina o le whaalapot putonga, mo o loa au winatu i whafo Samoa, ma le whausia ina o le whale whapitoa, mo le tāpena ina o loa i a tele. O ia ngā luenga, e soani tele lea, i le tāpena le leia ma le malu te wina o loa au winatu i whafo. A wale au sia o tapula a tala whengai, ina ia whaalau tele ina ia wanoa mo o loa tau whātoanga e au wina atu i whafo. O le ta iala au tūtolu, saonga le mū ma le whātuatua ina o pūlenga le lei. Mo le puipuinga o nuu mālala whanga, o lo whaatino pēr whaalau i loa whaalaua i tele, i le atu nuu atoa mo le te e atu i whaala au whaasaina. Ma o le whaatāua fo i lea le mālo, e ngā lulue so tau au ai mai tu tino uma o le atu nuu. Ina ia tau fia, matafi e sea le nei whawhi tauli mai si o tātou atu nuu. O loo whaau au fo i le pokalame o le pola pui pui, mo le tu i titia o le sawa aina o tinam tamaitai, talu mai o ke topa lua o lua whaa. Na tatala ina fo i le ofisa whapitoa mo au nanga tau pui puinga, le ngata i whale i tua sivi. Ia Februari lua o lua ono. E una i ai au nanga tau pui puinga, ma le wha amalo sia o tū la fono i sawa. O ati ina e wha teknolosi ilo na whaonga ina, wha pea tū langa tau pui puinga, o loo ave pea i ai le wha mua. Ma le afso soani tele lea, i le wha tinonga o le fuafuanga, mo pui puinga tau wha teknolosi, lua o lua lima lua o lua ono, i le lua oto tasi, wha pea le whainga wha avae, mo wha matalanga ma teknolosi, lua o lua lima lua o lua ono, i le lua oto tasi, e peo na wha alau i loa aloa ia aperila lua o lua ono. O le whainga pa anga wha avao malo ma le atunu o Pelis, lea na aloa ia Februari lua o lua lima, wha apea le whengainga, tau whi malanga inga i le vātea ma le malo Amerika, lea na sainia le masina o mati lua o lua ono, o loo whaailo atuai le whaalautele ina pea, o whainga pa anga le lei, ale tātou malo, mātunu o te tele o le lalalangi. O loo whaawau fōi o na munmulta ia le malo, ia le whaatinonga o ngā luenga, e tusa ma le whaanga solonga manino, ma pūlenga le lei, ma o le awha amalo si atili, le whaatinonga o le whainga whaavae, ma fuafuanga whaatatitia le atunu, e te e atuai i whainga whaalatua. O lea whainga whaavae o le awha usi ai a la fua mo suenga, e fō i ai ni whaasea unga, e ono tuu ina mai, a ngai au nanga ese al malo. O le taiala au tū whā, si o manga malupui puia, masuinga o le tau. O loo whaau au pēa tātou ngā luenga, mo se si o manga mautū.
E au fia ai le whaaleleia ma le puipuia o puna vai whanua e tusa ma le ono se lau eka. E whaapea whaatinonga o ala fua e tu i titi ai a fianga le tau i to tono vaenga ma oti uma o le tamau ainga. O te sema lua o lua lima na whaalau ilo ai le li poti lon tolu o Samoa mo ana tapula ai saufanga ai le whaititia o a fianga le tau. Ma o loo whamawina ai fuafuanga uma mo le whaititia o kasa o ona o loo a fia ai swinga o le tau. E au fia ai ati na e tau malo si anga whaafowina whaapea le tomai. E tāpena ai nuu malala whanga mo le tali atu i a fianga o le tau. O isi ati na e tau malo si anga whaafowina o loo au fia ai polkalame mo nuu malala whanga. O loo whaawhainga tā o na o iai le ele tise, whaapea le whaapiina o mō li e ola i le la, i le taulanga o apia. Le maketi fōu i sa walalo, le ana talaina le masina o mati lua olua ono, o loo whaolaina atoa le whale i le malo si anga mai le la, ma o se ati na e mua fo i lea, tau malo si anga whafowina, mo whale te tele le malo. I le tali atu i a fianga le tūlanga whale e tono le ele tise, e peo na moli mawina le tau sanga taluai lua olua lima, o loo whaatino le whaamatu ina ato tau i tau tupe, mo o loa alu i ele tise a pisinisi ma a inga na a fia. O loo whaawau fo inga luenga whaaleleia i a fia ele tise, whaapea le whaatatitia o fuafuanga, mo le mataitu ina le lei o ia a seta tele. O le taiala au tū lima, tūlanga i ngā luenga le malo, maati na e tele. Ua whausia e whaalaputonga le malo, o loo nafa, maati na e tele. Ia fuafuanga mamao a wale whaatūlanga ina le lei o ngā luenga tele. Ina ia mausali ma le lei ato atoa. Le tu ina ato au nanga mo umia le malo. O isi ngā luenga tele le malo lo whaawau, e au fia ai le whaaleleia o awala te tele matali ngalu. Whaopopo iai ma awala ngalu e, mati na e o wafu, e ala atu i le polkalame, mo ati na e ale tu malo. Le whaalau iloa ina o le upenga te whailangi mo whaamatalanga mo au nanga le malo. O loo una ia ai le whaonga ina o au nanga wha teknolosi. E whaafaingo fie ai le tuina mai, o whaamatalanga i le mamalo le atunu. Lawa fionga i le whonga whetalai. O ia tau nu unga uma, o loo atangi ai le ngā lue whaatasi, o i tūtino ese. E au fia ai mā tātou pāanga mo le atinae. Wa whausi ai fo i se whaawai mausali, a wāle tātou fōlaunga mo le lumana. Painga tau lai o le tamau ainga. Lawa fionga i le whonga whetalai, masui o sifono. Le tamau ainga o le lalolangi, o lo fuafua e ono whaatupla ia i le tolu tesi ma le tasi pasene i le tausanga lua o lua ono. Ma le tolu tesi ma le lua pasene i le tausanga lua o lua fitu. O lo atangi aia a fianga o fe ese a inga mataua whaavao malo o lo whaau au pia. Ma o le a whaatupula ia ai le mautonu i tūlanga tau fe whaataua inga. Tūlanga i ati na e tau tupe ma le tamau a inga. Ona o ia a fianga mai mea o lo tutupu i le lalolangi. E ono si itia le mū le tamau a inga, mo le itu langi el Pasifika. Mo Samoa lava ia, o lo fuafua, e si itia le tamau a inga i le tolu, pasene, mo le tausanga wha le tupe lua o lua fitu, mai le lua tesi ma le vanu pasene, o lo fuafua mo le tausanga wha le tupe lua o lua lima, lua o lua ono. Ma o lo fua nga i le whaatinonga o ati nae, ma ngā luenga Faamolemole le tai ala fou mo le lumanai manuia mo Samoa. E ala atu i le ngā lulue whaatasi whaapaanga, ina ia whaasafua pesosoani mo le soifuanga lautele. Whaalautele ina o le tamau ainga, whaapea le whaatinoina o ati nae te tele. Whaavai o le tala le tupe. Lawa fionga i le whonga whetalai masui sufono, le tala whaatau au tua le tupe le nei, o le a matalia i le whaatinonga o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa, lua o lua ono, lua o lua fitu, i le lua oto lu tasi. Le ai fuafua, e whaatinoina le whaalau i loa le vai asa fou,
O le nei fuafuanga mamao o lo taula i taiala au tu e lima, ma o lo langlango ina e vaenga Faamolemole i lalo taiala au tu taitasi le nei. Taiala au tu muamua a tina enga o le soifuanga lau tele. Taiala au tu e lua ta mau ainga ngaka tau lima ina. Taiala au tu e tolu, whātua tua ina o pūlenga lelei, wha mamaluina o tu la fono, ma le saonga le mō. Taiala au tu wha, sio manga malapuipuia, ma ia fianga o le tau. Taiala au tu lima, lelei whaatu langa ngaluenga te tele, ma ngaka tau lima ina tina e te tele le malo. O le tau nuunga o ia taiala au tu e lima, o loo whaavai ia ngā tausi o le ainga Samoa, po le ainga poto. E whātau ai so tanga ma anga tausili, ai mai se le ngā lulu e so tau au, ma le ngā lulu e whe oe ai. O le atina e inga o le atu nuu, e le o se matawhai oi na o le malo. Ai o se ngā luenga whai whaatasi, ma tangata anu uma, a wā le manuia lau tele. E naunau ta inga le malo, e tauala atu i le nei talo le tupe, ia mausali, ma mautu lo tātou ta mau ainga. E mawhai ai o na tali atu, i so se lama tianga, e ono tupu mai. O lo tātou lumana i manuia, o lo o yo o tau a au, ma o mātou lima. Pe a tātou ngā lue whaatasi, o se atu nu e tasi, o se nu e tasi, ma se a inga e tasi. E pe o na iai le sini au tu o le tala o le tupele nei, wa whaalau te le inai le upu a inga. Ia au tasi, i le ngaka tau lima ina, o ati nae. Ta iala o le tala o le tupe. Laua fionga i le fonga fetalai masui mamalu. Au whaau au wai le ati na ina, ma le wha mausali ina, le wha tupla inga o le tamau a inga. O le au te lenga o le tala o le tupe u fola sia i le mauta. O loo wha mauina i le wha silinga o tupe alu i loo tupe maua. E tusa ma le tolu, tesi ma le tasi pasene, o le tamau a inga, mo le tausanga wha le tupe fou. Lua ono, lua olua fitu. O le nei fuafuanga, o le ama whai ai o na ngaka tau lima ina, ati na e wha awau. Una ia le whaatupla ia o tamau a inga, ma whaatu mauina le mautu o fuafuanga tau tupe. O whainga whaavae ma polkalame o le nei tala tupe, o wha senga ina, ine vaenga titele se ono. Mua, tali atu ia afianga o le tau o le suau. E peiona sila fia le tūlanga ma ale, o loo whenga iai atu nu o le lalolangi. Ia afianga maualunga o le tau o le suau. Ona o taua whaavao ma lo i se sae tutonu. E le tau mate, leo o mai lau whanua o le Pasifika, whaapea Samoa, o nei whaapitauli. Ona o lea, wa whamao ni ai e le malo le fuafuanga, e tali atu ia afianga o le suau. Whaapea ma le toe te talaina o au nanga le ofisa au tū mo whaalawalawe whaafuasei, ina ia mautinoa le lava o le suau i Samoa nei, a o iai i lama tianga o le taungata o le suau. E se lau miliona tā la, ua whaata tauina e whesoasoani i ngā luenga whaatino, a le whaala potopotonga mō malo sianga tau e le tise, ma le pūlenga o le suawai, ina ia mautinoa le maua pea o nei au nanga tāua. E au fia ai le vai ngā tupe wha leo, mo le wha amalo sia o le nofo sauni, mo tūlanga onga e ono tūlai mai. Wa sitia fo le lua tesi ma le tasi miliona tāla, vai ngā tupe wha atatauina, mo le tali atu i wha alabe te tupu wha fuasei, i lalo mata ngā luenga o lo taula mua i nei mata whaioi. O loo mautu fo i vai ngā tupe le fuafua ina le malo e mawhai o na whao ngā ina pe a mo umia. O le awha awau pēo na tu ina atu le 5 miliona tā la mo whaala potpotonga tau le ele tise ma le suawai. Ina ia mauti noa le whaaso polia o nei au nanga i nu i tua ma i lātou o loo maa ale lo lātou sio manga. O le awha atu mauina fo i le tau o le ele tise ma le suawai. Ina ia tu i titia le a fianga o a inga, pe asi i tia le tau o le soifuanga. E whaasful ma le wha tesi ma le 2 miliona tā la, vai ngā tupe mai paanga mo ati nae,
o loo whaanganga mo polo keti whaatinoina ele whaala tonga o le tise ma le mta ngā luenga o ngā luenga whela wa inga mātina SS. O nei fisosoani whaatasiai ma fuafuanga mo le whausiaina no fuanga se tolu e whaasau ai le malo sianga whaafauina mai le la tasi mo polu ma le lua mo savai. E mauti noa ai le mautu ma le mausali o malo sianga wha ele tise i le atunu. Lua, wha malo sia o nuu mala alfanga ma le puipuinga lau tele. Lawa fionga i le fonga fetalai ma sui mamalo le palemene. O loo wha awau pēo na awe le wha mua le malo i le polo keti o ati nae o i tū malo. Ina ia una ia le fausia o ati nae ngafa tauli maina mo le wha atupla ia o le tamao ainga. E au fia ai ma le nau tainga e wha amalo sia pūlenga le lei. Ina ia mauti noa o alanga oa o loo wha amatu ina atu o le afua mai ai ni taunu unga moomia ma le au ngā. I le tausanga wha le tupe lua o lua fitu e siti ai le vai ngā tupe mo le nei polo keti i le se lau ma le lua miliona tāla. E o ngatasi lea ma le wha moe le malo. Ina ia au sia le se fulu miliona tāla ale i tū malo. I le mai ai o tausanga e 5 o le paia inga se fulu ma le valu. O le nau ta inga o nei fuafuanga, ina ia whaatino ati nae, e patino i vaenga mo omia i tū malo. E pei o tū langa tau whaatoanga, ati nae o tangata ta whao mai mua mai fafo, whaatino ina o ngā luenga tele, o sio manga, ta alonga maa onga, whaapea le soifua malo lo ina o le atunu. O taunu unga le lei o nei fuafuanga, e atangi ai le whaatotua ina le malo, o pūlenga nuu mala la whanga, e whaatino ina le nei polo keti. Wa toi whaawa wina nei le polkalame o le ulua i se lenga, e tau ala atu i le mtanga aluenga o whaatoanga. Ina ia whaamausali ai le lava o tau mawhai te tono le atunu, ma ia si itia le ngausia o loa tau whaatoanga. E le ngata i lea, e wha miliona tā la le vai ngā tupe, ua whaanganga mo le whaatauina le waa mo suesuenga whaafai ngā whaiva, mo le mta ngā luenga o whai ngā whaiva, ma puna oa o le ngā taifale. O le nei waa, o le afso soani i le mataituina, ma le pūlea ngā whatauli maina o suesuenga whaafai ngā whaiva. Ina ia mauti noa le ato o toa le lei, o wha maumaunga mo le whaasauina o le ngā taifale, a wā se manuia o tupulanga whaiae, ai maise o nuu mala alwhanga, o loo whaalangolango i le ngā taifale. Laua fionga i le fonga fetalai. O loo whaataua ina fo'i i le mālo le sao whaala tonga tu maoti, i le tau ati ina ina o le atunu. E awala atu i ala tau ngā luenga whaapaanga i nuu mala alwhanga. I au nanga tau le soifua mālo lo ina, o a onga tupulanga talavou, tina matamaitai. Tangata iai a fianga tu mau le soifua maisi. Ona o lea, ua siti ai le sosoani ale malo, mo nei whaala potupatonga uma, mai le fitu tesi ma le fitu miliona tāla, i le sefulu tesi ma le iwa miliona tāla. Ua siti nei le sosoani ale malo, mai le tasi miliona tāla, i le 2 miliona tāla. E whaamatu atu mo le pokalame, mo le whausia ina o whale mo a inga 5 vai. Ina ia mauti noa le iai o ni whale saunga le mo, matala whiangai, mo a inga e mā ale le soifuanga. Le taimi le nei, o lo launga tasia whaamanuianga, mo tangata pensione uma i le tolu se lauta la i le masina. Ma o te fia e whailo atu, le siitanga o le pensione mo i la tau, e fitus fultau sanga malunga atu le matutua, mai le tolu se lauta la, i le 5 se lauta la i le masina. E tusa ma le fitu afe 2 se lau valus ful 5, le whaitau au whaio i lato, e anga waa i lea suinga fo. Ma o le a mata wha mamaluina, i le aso mua o iulai, lua onu. Lau fionga i le fonga fetalai, o le apele ina o whanau la iti mai le amatanga.
O se tasi lea o Faamolemole sili, ale malo, mo le lumana imanuia o Samoa. Ona o le tāua tele o waitau sanga mua o le soifuanga le tangata, mo le ati ina o le ola o auina, ma le soifua malolo ina. Le tuusao ma le whaavaa, mo le tapu ina o langa Amata o le whanau i Samoa, lua o lua wha, i le lua o tolu wha, e lua 10 miliona tala le vai ngā tupe, ua fufua ina mo le amatalia, o le polkalame so soani e le malo, mo whanau witi, e le vā o le o anga i le tolu 15 sina le mātutua. O le nei whamanianga, e au fia ai le lua se lau tā la mō pepe fou pato a whananau. Patasi ai ma le whamanianga wha le māsina e se lau tā la. E a mata whamamaluina mai le māsina o iulai lua o lua ono. Ai pato a whamatu vai ngā tupe, ia Januari lua o lua fitu. Ua faia lea tūlanga, ina ia mai a tāpena teunga le tūla fono, o le whaala potputonga mo lumana imanuia o Samoa, whaapea suinga mo omia o le sistema, ai mai se tāpenanga le mtanga luenga mo le ati na ina o a inga maanga so tai, mo whaamaumaunga o whanawiti. O le nei whaamanianga mo whanawiti, Child Wellbeing Benefit, wa atoa i ai le sosoani e le malo, mo le puipuinga o soifuanga atoa o le tangata, o se polkalame whamaite, o le taiala, mo le lumana imanuia o Samoa, lua o lua fitu, i le lua o tolu o, anga i le lua o tolu tasi. Tolu, whaamuamua a o nanga le lei tau soifua maloloina, hawa onga, ma le whaanga baaina o tangata mo le lumana. Laua fionga i le fonga fetalai, i le whaamalo sia o nanga tau soifua maloloina, mo tangata anu umo Samoa, wa ave ai le whaamuamua le malo, i le au ina mai o fuala au, ma vai la au mo mia, whaapea le whaaleleia o au nanga, male au whaingaluenga. Wa sitia vai ngā tupe fufuaina mo vai la au ma fuala au, mai le 10 miliona tala, i le lua 10 maletasi tesi ma le 5 miliona tala. Fatasi ai ma le tongina o ai tala futua le mtanga luenga, o le soifua maloloina. Wa whaapopoina fo i vai ngā tupe whaanganga, mo le toe whaaleleia ma le tausia lelei o whale mai uma, e au fia ai le suia o aseta, e pei o moenga, masini e a malulu. I lalo le nei tala le tupe, o loo tuina tupea le 10 miliona tala, mo le awina atu o ngase i atu nui whafo. E le o mawhai o na tonga pitia i Samoa nei. E ala atu i le polkalame, mo le awina atu o ngase i atu nui whafo, o le Overseas Medical Treatment Scheme. O loo whaawa wina foi le lango le malo, mo i la tau ua whaawina, mai a ua onga whaasoifua malo loina, ma ua whaanga ngai vai ngā tupe. E tasi te si maleono 3 miliona tala, ina ia whaamalo sia pea ngā waa, ma le leo nei au nanga. O loo soani mai foi a tātou paanga o ati nae, i le ofo ina mai o fo mai whapitoa, mo le ato o toa o au nanga e tu ina atu. Laua fionga i le fonga fetalai, o le malo si anga o se atu nuu, e atangia i awa noa e ofo ina atu i whanau, mo le ola o tauina, mo le poto salalau. Ona o lea, o loo whaawa o pea o na whaamuamua le malo, awa noa tutusa mo wawa onga mo tangata uma. Ma whaalau tele ina ma taa upu tau wawa onga i tūlanga uma. E se 10 miliona tala, le vai ngā tupe, ua whaanganga le malo, mo le lango ina o le tolu se lau lua 10 wa onga, e au fia aia onga Amata, a onga tūlanga lua, kolisi ma onga mawalunga. O le nei whaamuamua, o le a whaamautino ai, le whaawa wina pea, o le tuina atua o onga, ma au nanga le lei, mo whanawa onga uma o le atunu. Wai ai fo ilo soani le malo ilo na whainga, e ta ise lau whawhetala, mo le a onga fia malama, ma le loto tau mawhai. Ina ia mautinoa wano tutusa, mo a onga sa wo'o, ma le amana ia o tangata uma. E tasi tesi ma le
5 miliona tālawa ngā tupe, o le a whaamatu atu I whaala putonga, o loo foi nātu au nanga, mo a haoa o ngā whaawau, o le PSET providers. E whaalau te le ina ai tō mai maanga waa. O le nei vai ngā tupe, o le a langolango ina ai a o ngā matata ese, e tu sa ai ma whainga whaavai o le whaala putonga o tu si pasi taualoa Samoa. Laua fionga I le fonga whetalai, e se 13 miliona tāla vai ngā tupe, o whaanganga mo Palemene whaasko sipi le malo, I te tono Samoa, mātunu I whafo. Mo whailonga tikeri moa mua, e au fiai ma wanoa whaasko sipi, mo tangata whainga luenga. E le ngata I lea, o soani tau tupe, mo whaalape putonga o tangata I iaianga waa whaapitoa, po tato professional bodies, e tusa lea ma le lua se lau ma le awhi tāla. Lua se lau 5 awhi tāla o whaanganga, mo awa onga whaaperentisi, ma le 8 awhi tāla, mo asosi o tangata whainga luenga. O nei fufuanga whaatatitia, o loo atangia mai ai tau ma whainga le malo, ina ia whaapenga ina o tātou tangata, I tō mai maanga waa. E whesosoani ai le ati ina e ina o le atunu. Whaapea le whausia ina o se Samoa, e sili atu o na malosi ma mautu. Whaamalosia pūlenga lelei, whaamasinonga tonu, ma le whaamaoni o vaenga taui au nanga le malo. O pūlenga mausali ma au nanga lelei, e tāua mo le ausia ina o le ngapa tau 5 o ati ina e o so o se atunu. O le tala o le tupe lua o fitu, o loo whaawawina pea o na whaatupe ina nei tau mawhainga, e whaamalo si ai pūlenga lelei, whaalelei au nanga le malo, maawa no tutusa I so soani tau tū la fono mō tangata uma. E tu sa ai mal fuafuanga mo si tio to mai manga wa o tangata whainga luenga uma lua o lua 5, lua o lua 1, le lua o to luiva, lua o whao. O le awhatino ina le maloni au wala e whaaleleia ma si ti ai le to mai manga wa o tangata whainga luenga uma au wā au nanga tau sili. O le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua 1, lua o lua fitu, o le awha awaina i le mtanga luenga o whainga whaiva, ma puna o le ngata I whale. Pūlenga al Palemene mo le ati na au I tū malo, ma le mtanga luenga, mo le ati na ina o a inga ma anga fsotai. O nei suinga, o loo atangi ai fitu na inga le malo, ina ia mauti noa le sili atu o na lelei, le tuu ina atu au nanga mō tangata uma. Laua fionga I le fonga whetalai. O le ami o tonu ma le whaamaoni, o loa vea pea ma poutu mo pūlenga lelei. O lea u whaamaoni ai le kāpeneta le taiala mo le suesueina u fuala au whasaina, mo le au whainga luenga le malo lua o lua 5. E atangi ai le whaamamafa ma le whaamuamua le malo, I le ustaia o tūlanga tau sili. O le nei fuafuanga o le a whaasolo lo na whaatinoina I vaenga o au nanga le malo. Ina ia whaamalo si ai le pūlenga le lei ma le whaatuatuaina o au nanga. E le ngata I lea, I lalo le taita inga le komisi o tangata whainga luenga le malo. O le au na ia le whaatinoina o le whainga whaavai, ma fuafuanga whaatatitia le atunuu, e te tee atuai I whainga whaala atua. Ina ia whaamalo si ai a mionga tatau, ma le ami o tonu I vaenga uma o le malo. O le awhaalau tele ina so soani, e anga wa ai tangata nuu, mo au nanga whaalo ia po le legal aid. I le whaamasinonga e tusai, ma le toi loiloina o le whainga whaavai, ma ua whaanganga ai le ono se lau ma le awhi tāla. E 4 miliona tāla vai ngā tupe whaanganga, mo le vaenga mua le whausia ina o le whale whaamasino, ma whale whaamautu ai whaamasino I savai. O le whaamoemoe le malo, ina ia whaawhaingo fie atili au nanga, tau whaamasinonga mo savai, ma whaititi ai le whemalanga ai I taimi o taualumaga o whaamasinonga. E ala I nei whainga whaavai, o le a whaawa o pea o na whaamalosia e le malo, tūlanga maualunga mo le ami o tonu. Ma si itia le whaaleleia o au nanga lau tele.
e au fia ai ma au nanga tau I whaamasinonga mo Samoa. 5. Langolango ina o le whaatupla ia o le vaenga ma oti tau pisinisi ma le whaalau teleina o ati na e o le tamau ainga. Lau fionga I le fonga fetalai. O le langolango ina mauna ia o ati na e tau pisinisi te tono o Samoa. O le a whaatupla ia ai ava no whainga alwenga ma le mauwaa o le tamau ainga. O le whaalau teleina o ava noa mo pisinisi tau tangata ta whao mai mo mai whafo ma whatoanga. O lo avea ma vaenga Faamolemole o le talo le tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu. O le asi itia le vaenga tupe mo ati na e o pisinisi, Entrepreneurship Facility. O lo o whaangai o ina, el whaala putuputonga o pisinisi la iti Samoa Business Hub, mai le 3 miliona tala I le 5 miliona tala. E whapea fo I le sosoani mo no ngā tupe e māmā ia inga, mo pisinisi la iti, ma feo lolo, o lo o whaasafu atu e le whale tupe o ati na e Samoa. O leo si iti a mai se 10 miliona tala, I le se 5 miliona tala. O si iti a fo I le sosoani e le malo, ma le 3 miliona tala, I le 5 miliona tala, mo le au whai pisinisi, o lo au ina atu o lo ai fafo, e pei o na whaamatu ina atu foi, e le whale tupe o ati na e o Samoa. O na ifufuanga mo sosoani tau tupe, ua manatu le malo, e avea ma awala e fausia e sa sio manga, e ma faia o na whaalau teleina pisinisi, ma sosoani malosi le ati na ina o le tamau a inga o Samoa. Lau fionga I le fonga fetalai. Ina ia whaawau pea le langolango le malo le ati na ina o whātoanga. Ua fuafua ina I le vaenga tupe 10 miliona tala, I lalo le mtanga alwenga o whātoanga. Mo le whausia ina o le whale, te umaluina ai masini, ma whaatino ai ngā alwenga whaalileia. Ina ia mautino ai, le umi ona whao ngā ina. Ono, whaamalosia ma whaalauiloa le anganu, ta alonga ma whasinomanga. Lau fionga I le fonga fetalai. O le tausanga whale tupe lua o lua fitu. O le atali malo ai Samoa I Fonotaga whaitūlangi ma whaavao malo. I lona tūlanga whaataitai fono ma o se avanua tāua lea e whaalau I loa ai le tātou wanga nuu whaasinomanga ai maise anga tali malo. E tusa ma le tasi miliona ma le suva luafe se lautala le vai ngā tupe u whaanganga mo tā penanga Samoa a o alo atu I ana tali ngā malo. Mo le Fonotaga le atoa o Samoa. Fonotaga le komiti whaatono le Universite o le Pasifika I Saute. Fonotaga le komiti whaasaianisi le komisi o whainga whaiva I sisifo ma le tonunga le mua o le Pasifika. Fonotaga lona 5 minista o tupulanga talavou o le Pasifika. Whaapea ma le awa onga whaaitūlangi mo tūlanga la matia tautupe. O nei Fonotaga le asosoani le au whai pisinisi. Ma le una ina o le tamau ainga. Ua fuafua ina foi vai ngā tupe lua te si ma le 5 miliona tala, mo tā penanga o le whaamanatuina o le 5 tausanga le tutu o tasi o Samoa, ia Iuni lua o lua fitu. Ai lua se la wafe tala mo le te wila ia se tema lua o lua ono. O nei ase o whaamanatu e tā ua mo le whaalau loa ina o mea sina Samoa malana anganuu. Ma o se vaenga e taulai I tūlanga tau ati nae, mo tangata ta whao mai mua mai whafo. Laua fionga I le fonga fetalai. Ua whaamauina fo I le whaatupla ia o le sao tā ua o tā longa. I le ati ina ina o tupulanga talavou. Ai mai se le si itia o le soifua lau le lei. Whaapea le tamau a inga o Samoa. E le nā tia le anga I lunga o whaafita auli, o lo whiangai ma tupulanga talavou. E au fia ai le uti o vano whainga luenga. O le tango fia ma le tua I fuala au whasaina. O sauwanga ma le tau mamao ma o lato whasinomanga. O le ala lea, o le ave pea o le Faamolemole. I le una ina o avanoa e mawai ngā luenga. Ai maise o le whao ngā ina o tomai mataleni o tupulanga talavou. A wā se tamau a inga manuia. O le nei tūlanga o lo atangi ai le whabaina o le mtanga luenga o Ta'alonga, ma la ngā oa mo le fia o tangata.
Whapea fo i le amana ia o se vaenga maoti te tono le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Ma o loo whatu mawina pea le vaenga tupe o ati nae mo taalonga i le 1 miliona tala mo le tausanga whale tupe lua olo fitu i lango ina ai asosio taalonga ese taalonga whaitaulia i te tono nuu mafio anga. Taalonga whaavao malo, whapea taalonga o lo tali malo ai Samoa, ma tuu mawalunga ai le tūlanga o Samoa i le lalanga. O tōtonga o le tala le tupe, lau fionga i le fonga whetalai ma sui usafono, o le o toina tuloa vaenga uma, o le tala whaatau au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe, lua olo fitu. Tu whaatasinga o tupe maua, tasi le piliona, lua se lau valu sifuru ma le 5 miliona, fitu se lau sifuru wafe, ma le iwa se lau tolu sifuru ma le 5 tala. Whaatupe maui, i tupe maua maasani, tasi piliona, valu miliona, ma le tolu su whaafe, lua se lau sifuru ma le iwa tala. Tupe wha mea alofa mai whafo, lua se lau fitu sifuru ma le 1 miliona, ono se lau fitu sifuru ono afe, fitu se lau sifuru ma le 5 tala. Tu whaatasinga o tupe alu i le taimi le nei, tasi le piliona, 5 se lau miliona, 5 se lau valu sifuru afe, ma le lua se lau valu sifuru ma le valu tala. Whaatupe mai tupe alu whaaltu la fono, se lau 1 sifuru ma le tasi miliona, valu se lau valu sifuru ma le 5 afe, fitu se lau iwa sifuru tala. Por kalame o tupe alu, tasi le piliona, iwa sifuru miliona, 5 sifuru tolu afe, iwa se lau valu sifuru ma le tasi tala. Tupe whaalu le fuafuaina, tolu sifuru lua miliona, fitu se lau ma le tasi afe, ono se lau sifuru ma le iwa tala. Tupe alu mo ati nae, lua se lau sifuru ma le 5 miliona, iwa se lau tolu sifuru ma le valu afe, valu se lau iwa sifuru ma le fitu tala. Whaasilinga tupe alu i tupe maua, lua se lau sifuru ma le 5 miliona, valu se lau 1 sifuru ma le iwa afe, tolu se lau 5 sifuru ma le whaatala. Mai whaatupe ina mai whaune ngā tupe mama, e whaatupe ai ngā luenga tau ati nae. I le 4 sifuru ma le tasi miliona, 4 se lau iwa sifuru tolu afe, fitu se lau fitu sifuru ma le 1 tala. O tupe soani tuusao mo le tala le tupe, 5 sifuru iwa miliona, iwa se lau valu sifuru afe, fitu se lau iwa sifuru ma le tasi tala. O fesuia inga o tino i tupe le malo, se lau sifuru ma le 5 miliona, tolu se lau iwa sifuru ma le 5 afe, fitu se lau valu sifuru ma le fitu tala. O le au te lenga le tala le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua olo fitu, o loo wha mawina ai se whaasilinga o tupe alu i tupe maua, e lua se lau sifuru ma le 5, tesi ma le miliona tala. E tusa lea ma le tolu tesi ma le tasi pasene o le tamao ainga. I lalo le awibi o wha maumaunga o tupe le malo o le GFS. Wha mai o tupe maua, lawa fionga i le fonga whetalai. O le nei talo le tupe, o lo atangi ai le nau ta inga wha awau o le malo. Le fatu mauina o le pasene mo le la fonga wha popo i lunga o loa ma au nanga. VHST, ma la fonga i lunga o tupe maua, income tax. E pei ona sila fia o tupe maua maasani, o loo whaalangolango i ai le whaatupeina o ngā luenga whaatino, maati na e le malo. Mai tuma wai le whaamuamua i le una ia o lona oina e tauala atu i le whaamalo sia o le mulimuli tainga o taiala ma whainga whaavae tau la fonga e pei ona mata i tu e le mta ngā luenga o tupe maua ma le mta ngā luenga o tiute. Wa whaamawina si tia mawalunga o tupe maua mai la fonga i le 0.5% mo le tausanga whaal tupe, lua olua fitu. E au fia ai ma le 12% whaopopo i lunga o la fonga mo ta paa lea e a mata whaamaluina i le aso mua Januari, lua olua fitu. O lo iai fo i le nau ta inga, o le asi itia le la fonga o tupe maua mai te tongi fua pauina, o au nanga le malo i le whapasene i te tonu o le tausanga whaale tupe. Ngā luenga whaatino, māti nae, o lo o ave iai le whaamuamua.
Laua fionga I le fonga fetalai ma sui mamalo le palemene. O le au te lenga o tupe whaalu, o whaatatauina mo le tausanga wha le tupe, lua ono, lua o lua fitu, e tusa lea, ma le tasi, tesi, ma le 5 biliona tā la. O le nei au whainga, o loo au fia ai ma tupe whaatatauina, mo polo keti tau ati nae. E whaatupe ina e paanga mo ati nae. O loo atangi ai se sitanga, e tusa ma le luas furu ma le tasi pasene, pe a whaatusa atu I le tausanga wha le tupe, ua mawai. Laua fionga I le fonga fetalai. O le a o wau ili nā tuloa vai ngā tupe, ua whaatauina mō matanga luenga, ma whaala potopotonga ta itasi, mo le tausanga wha le tupe, lua ono, lua o lua fitu. Mua. Matanga luenga o whaatoanga, luas full miliona, fitu se lau tolu su fitu wafe, se lau ma le ono sful tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, se fulu 2 miliona, fitu se lau fitu sful ma le fitu wafe, iwa se lau sful ma le tasi tā la. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, 5 miliona, tolu se lau fitu sful tolu wafe, ma le valu sful ma le tasi tā la. Ma e au fia ai le whaala putuputonga, suenga whaasai nisi. 4 miliona iwa se lau valu sful ma le tolu wafe, ma le valu sful ma le tasi tā la. Lua se lau wafe mo le sosaiete mo le puipuinga o la fumanu. Se lau 5 sful wafe mo le whaala putuputonga o tina whai pisinisi. Lua sful wafe mo le asosio whai whaatoanga Samoa. Lua sful wafe mo le asosio tamaitai whai whaatoanga I Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. 2 miliona, 5 se lau valu sfulu ono afe, se lau ma le ono sfulu ma le valu tā la. Mata ngā luenga lona lua, mata ngā luenga o pisinisi, a la manuia ma leipa. 2 miliona, tolu se lau wha sfulu ma le tasi afe, ono se lau 5 sfulu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 1 miliona, fitu sfulu tolu afe, ono se lau tolu sfulu ma le whātā la. Ngā luenga whaatino tuina atu isi vaenga, se fulu ma le 3 miliona, fitu se lau wha sfulu afe, se lau ma le 2 sfulu ma le 2 tā la. Mai au fia ai le soani, mo le ofisa o tangata tā whau mai fafo, sfulu 2 miliona, 5 se lau afe, se lau ma le 2 sfulu ma le 2 tā la. Wha se lau 5 sfulu afe, mo le whaala potpotonga, o le au whai pisinisi a la manuia o Samoa. 5 se lau 5 sfulu afe, mo le whaala potpotonga mo le atina eina o pisinisi la iti. Se lau afe, mo le whaala potpotonga o pisinisi ngā osi o loa. Se lau afe, mo le asosi o pisinisi faltani ma loa Samoa. 2 sfulu afe le soani, mo le whaala potpotonga o pisinisi o salawhai. 2 sfulu afe le soani mo le asosi a le au whai manu o Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. 2 miliona, 5 se lau 2 su fitu afe, valu se lau 2 sfulu ma le whātā la. Mata ngā luenga so tainga, ma whamatalanga wha teknolosi. Se fulu ma le tasi miliona, whāsu whaafe, wha se lau ono sfulu ma le tolu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, 2 se lau valu sfulu ma le valu afe, 5 se lau tolu sfulu ma le fitu tā la. Ngā luenga whaatino tuina atu isi vaenga, 3 miliona, tolu ma le afe, 5 se lau sfulu ma le valu tā la, mo le ofisa o le pule whaatonu. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 3 miliona ma le whāsu lua afe, wha se lau ma le valu tā la. Mata ngā luenga o a onga ma ngā nuu, se lau tolu sfulu ma le 5 miliona, wha se lau ma le fitu afe, tolu se lau ma le 2 tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, valu sfulu ma le fitu miliona, tolu se lau tolu sfulu afe, valu se lau valu sfulu ma le tolu tā la. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, wha sfulu ma le tasi miliona, tolu se lau fitu sfulu whaafe, 5 se lau ma le 2 tā la. Mo le Universite o ao Samoa, se fulu ma le fitu miliona, 2 se lau afe. Pulenga whailonga ma le tuspasi taualoa Samoa, 4 miliona, wha se lau fitu sfulu ma le whaafe, 5 se lau ma le 2 tā la. Se fulu balu miliona, mo le soani e le malo mo a unga. Se lau afe mo le loto tau mawhai,
Se lau afe mo le aunga fia malamalama. Tasi tesi ma le 5 miliona mo le au nanga mo aunga whaawau. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. 1 miliona fitu se lau ma le tasi afe, iwa se lau 2 ma le whaatala. Tasi tesi ma le 5 miliona mo sko sipi a faia aunga. Tanga luenga o ta alonga malanga oa, mai fia o tangata. 10 miliona, 2 se lau 10 afe, wha se lau ma le 2 ma le 2 tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, wha se lau 3 ma le 2 afe, 1 se lau 2 ma le 3 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 1 miliona, 7 se lau 7 ma le tasi afe, 7 se lau 2 ma le 2 tala. 1 miliona, mole sosoani, yati na ese o talonga. Matanga luenga o tupe. 2 se lau 7 ma le 1 miliona, 2 se lau 5 ma le 7 afe, 1 se lau 2 ma le 7 tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 2 ma le tasi miliona, 5 se lau 7 afe, 3 se lau 10 ma le 2 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 se lau 5 ma le 4 miliona, 1 se lau 5 afe, 3 se lau 7 ma le 5 tala. Se lau miliona mo le tali atu I whaafita auli o le malo sianga. 5 miliona ma le 4 afe, 4 se lau 1 fitu, mo le whaamanuianga, mo le au mātutua, pensione, ma tangata iaia fianga tu mau o le soifua. 2 miliona mo le whaamanuianga mo whanawiti. 10 miliona mo le whaala potpotonga, mo le ati ina e o pisinisi laiti, ma le whale tupe mo le ati ina e ina o Samoa. 1 miliona mo le whaala potpotonga o whale le malo. 5 miliona mo le whale tupe o ati ina e o Samoa. 2 se la wafe mo le whaala potpotonga mo komiti whaatonu. Matanga luenga le vai fafo ma fe whaatawa inga. 3 miliona iwa se lau 2 afe, 2 se lau 7 ma le valu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga. 2 miliona, 5 se lau 5 afe, 5 se lau 2 ma le 5 tala. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga. 10 miliona, 4 se lau 2 afe, 2 se lau 2 ma le 1 tala. E au fiai le sosoani ale malo I le pulenga o oloa a wina atu I whafo Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 miliona, 2 se lau 2 ma le tasi afe, 2 se lau 3 ma le 7 tala. Matanga luenga le soifua malo loina. Se lau 2 ma le 3 miliona, 4 se lau 2 ma le 2 afe, ma le 2 ma le 2 tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga. Se lau 3 ma le 7 miliona, 3 se lau 1 afe, 4 se lau 5 ma le 7 tala. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, se 2 miliona, se lau 5 afe, 2 se lau 2 ma le 7 tala. E au fia ai le sosoani le malo, I le whaala potpotonga whaavae tau patunga o Samoa, se 10 miliona, 7 se lau ma le 4 afe, 2 se lau 2 ma le 7 tala. Se lau afe mo le koluse mumu. Se lau afe mo le sosaiete o kānesa I Samoa. Se lau afe mo le Caution Trust. Se lau afe mo le meti. 5 afe mo le whaala potpotonga mo le soifuanga manuia o ainga. Ngā luenga ve ai masui o le malo. 3 miliona. Iwa se lau 10 ma le tasi afe. 7 se lau 3 ma le 2 tala. Se 2 miliona mo le pol kalame mo tonga pitinga I atunu I whafo. Matanga luenga o whaamasinonga. 2 miliona, 5 se lau 3 ma le 5 afe, iwa se lau 2 ma le 2 tala. Ngā luenga whaatino mtanga luenga. Se 1 miliona, iwa se lau 10 ma le tasi afe, 4 se lau 3 ma le 4 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. 1 miliona, 1 se lau 2 afe, 4 se lau 2 ma le 5 tala. 4 miliona mo le vaenga mua mo le fausiaina o le whale whaamasino I se vai.
ono se lau afe, mo le soasoani, mo au nanga whaaloia. Matanga luenga puna oa whaale nātura, ma le sio manga. Lua sifuru lua miliona, 5 se lau ma le ono afe, 5 se lau 5 sifuru ma le lua tāla. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, se fulu tolu miliona, 2 se lau 2 sifuru balu afe, 2 se lau 5 sifuru ma le balu tāla. Ngā luenga whaatino e tui nā atu isi vaenga, 2 se lau afe. 5 sifuru afe mo le whaalapitonga Samoa ma toke lau, mo le toe whao ngā ina ota e ngau si ai o loa. 5 sifuru afe mo le whaalapitonga Samoa, mo le pule ina ma le toe whao ngā ina ota la foai. Se lau afe mo le asosi o sua vai tu maoti. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 miliona, 3 se lau 7 sifuru ma le valu afe, 2 se lau 2 sifuru ma le whātala. Matanga luenga o ele mafuanga whanua, se 10 miliona, 1 se lau 5 sifuru ma le valu afe, 4 se lau 5 sifuru ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino matanga luenga, 1 miliona, 4 se lau sifuru ma le ono afe, 4 se lau 4 sifuru ma le whātala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 3 miliona, 4 se lau 4 sifuru ma le tasi afe, 2 se lau 7 sifuru ma le tolu tala. Matanga luenga o leo, whale pui ma le ola toi fuataina. 1 sifuru 5 miliona, 4 se lau ma le valu afe, 7 se lau ma le 1 sifuru ma le lua tala. Ngā luenga whaatino matanga luenga, 4 miliona, 3 se lau 2 sifuru valu afe, 4 se lau 2 sifuru ma le 2 tala. Ngā luenga whaatino e tui nā atu isi vaenga, se 2 miliona, 2 se lau 4 sifuru ono afe, 1 se lau ma le 2 sifuru ma le whātala, mo le pulenga o ngā luenga whaatine i mu i Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 4 miliona ma le 2 sifuru tolu afe, 2 se lau 3 sifuru ma le 2 tala. Mata ngā luenga le Palemene ma le kapeneta, se 4 miliona, 4 se lau 4 sifuru fitu afe, 2 se lau 2 sifuru tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 4 miliona, 2 se lau 5 sifuru tasi afe, 1 se lau 2 sifuru ma le fitu tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 1 miliona, 1 se lau 3 sifuru ono afe, 2 se lau 2 sifuru ma le tolu tala. 2 tesi ma le 5 miliona, mo le whamanatuina o le tuto o tasi o Samoa. 2 se lau 2 sifuru ma le 5 afe, 2 se lau ma le valu tala, mo le fale lo mitusi ale malo. Matanga luenga o tiute, se 10 miliona, 1 se lau 4 sifuru ma le whaafe, 2 se lau sifuru tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 2 miliona, se lau 3 sifuru ma le valu afe, 2 se lau 3 sifuru ma le 5 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 3 miliona, 5 se lau 5 afe, 2 se lau 7 sifuru ma le 5 tala. Matanga luenga o tupe maua, se 10 miliona, 2 se lau 3 sifuru ma le tolu afe, 4 se lau 4 sifuru ma le 2 tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 1 miliona, 5 se lau 4 sifuru ma le tolu afe, 3 se lau 4 sifuru ma le 2 tala. Ngā luenga vea ai masui o le malo, 3 miliona, 1 se lau 2 sifuru afe, ma le 5 se lau tala. Matanga luenga o ati na ina o a inga maanga sotai. Se lau 2 sifuru ma le 2 miliona, 2 se lau ma le 2 afe, 7 se lau 7 sifuru ma le 5 tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 5 miliona, 2 se lau 1 sifuru afe, ma le 7 tala. Ngā luenga whaatino e tui nā atu isi vaenga, se lau sifuru ma le 3 miliona, 1 se lau ma le 2 afe, 1 se lau 2 sifuru ma le 4 tala. E au fia ai le se lau sifuru ma le 2 miliona, 5 se lau 4 sifuru 2 afe, 1 se lau 2 sifuru ma le 4. Mo le pulenga o ati nae, mo i tū mālo o Samoa. 3 se lau afe mo le sango, 2 se lau afe mo le soasoani mo le toʻomanga mo e popua ngatia, se lau afe mo le mapu i whangalele, se lau afe mo le mapu i pulotu, se lau afe mo le senese, 2 sifuru afe mo le fono e kalesia so whātasi, 2 sifuru afe mo le nuanua o le alofa, 2 sifuru afe mo le Salvation Army,
Lua sefuluafe mo le asosio tangata e pole vaai. Lua sefuluafe mo le asosio tangata longonoa. Lua sefuluafe mo le asosio whawhawhine i Samoa. Lua sefuluafe mo le toifuatainga o le tupulanga talabou. Lua sefuluafe mo le asosi whaaliliu upu i le ngangana whaitanga Samoa. Lua sefuluafe mo le soul talk. Lua sefuluafe mo le tōwhasinisina. Lua sefuluafe mo le pokalame o tupulanga ia keriso. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. Tolu miliona, tolu se lau whasfuru ma le tolu wafe. Se lau ma le whasfuru ma le whātala. Lua miliona mo le pokalame mo le whausia ina o whale mo tangata nuu lima vai vai. Matanga luenga o ngā luenga whelawa inga mātina e tatele. Tolu sefuru ma le fitu miliona ma le whaafe se lau ma le iwa sefuru ma le valu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga fitu miliona iwa se lau iwa sefuru ma le tolu wafe se lau lua sefuru ma le tasi tala. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga lua sefuru ma le valu miliona ma le fitu tala. E au fia ai le sefuru fitu miliona ma le fitu tala mo le pulenga whelawa inga i le lau ele ele. 5 miliona mo le whaala putonga o pulenga o sua vai. 5 miliona mo le whaala putonga o le malo sianga tau ele tise. Tasi le miliona mo mea whainga aluenga tau saunga le mu mo le pulenga o malai wa alele. Ngā aluenga e vea ai masui o le malo, tasi le miliona, sefulu tasi afe, ma le fitu se fulu tala. Lua se lau afe, mo le whaalau tele ina o vaitafe. Matanga aluenga mo whaala putonga le malo. Sefulu tasi miliona, lua se lau ma le whaafe, valu se lau, sefulu ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, lua miliona, se lau sefulu ma le tolu afe, valu se lau sefulu ma le ono tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, valu miliona, fitu se lau iwa sefulu ma le tasi afe, ma le tolu sefulu ma le tasi tala. O fisa lo ia sili. 1 miliona, iwa se lau ma le 5 afe, tolu se lau, tolu sefulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga. 1 miliona, fitu sefulu tolu afe, 1 se lau, tolu sefulu ma le fitu tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, valu se lau, tolu sefulu ma le tasi afe, fitu se lau ma le tasi tala. O fisa valu se lau, tolu sefulu ma le whātala. Ko mesina o sulfa inga. Tasi le miliona, valu se lau, fitu sefulu ma le valu afe, 5 se lau, fitu sefulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino o le ofisa. Tasi le miliona, 1 se lau ma le 5 afe, 2 se lau, tolu sefulu ma le lua tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 se lau, fitu sefulu ma le tolu afe, tolu se lau, sefulu ma le ono tala. Komisi o tangata whai ngā luenga le malo. 2 sefulu miliona, 5 afe, fitu se lau, 1 sefulu ma le 5 tala. Ngā luenga whaatino o le ofisa. 5 miliona, se lau, tolu sefulu ma le tasi afe, fitu se lau, 1 sefulu ma le tolu tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 10 miliona, 5 se lau, fitu sefulu ma le whaafe, ma le lua tala. 10 miliona mo polkalame sko sipi el malo. Lua se lau afe mo asosi o tangata whai ngā luenga. Ofisa whai numera wha mawina, 2 miliona, 2 se lau, fitu sefulu ma le 5 afe, ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, 5 se lau, 2 sefulu ma le 5 afe, tolu se lau ma le 2 sefulu ma le valu tala. Ngā luenga e avea ai masui o le malo. 3 miliona, fitu se lau, sefulu ma le 5 afe, 1 se lau, valu sefulu tala. Lua tesi ma le 5 miliona, mo le tusi ngā ingoa o le whaitau au whai o tangata. Lua se lau afe, mo le fuafuanga, mo le restala tele o tangata nuu o Samoa. Komisi o taufuata inga o tula fono. 30 miliona, 5 se lau, fitu su 5 afe, 5 se lau, 2 sefulu ma le lua tala. Ngā luenga whaatino al komisi. 30 miliona, 2 se lau, 1 sefulu ma le 5 afe, ma le tolu sefulu ma le 5 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. Tolu se lau sefulu afe, se lau, valu sefulu ma le fitu tala. Mata ngā luenga o whai ngā whaiva, mapuna oa le ngā taifale. 4 miliona, 1 se lau, 2 sefulu ma le whaafe, valu se lau, 5 sefulu ma le tolu tala.
Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 12 miliona, lua se lau lua sfuma lima afe, lima se lau lua sfuma tasi tāla. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, lua sfulu afe, mole asosio tautai e Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 5 miliona, wha se lau wha sfuma le iwa afe, tolu se lau, tolu sfuma lua tāla. Tupe whaalu le fufuaina, lawa fionga i le funga whetalai. E tolu sfulma le lua, tesi ma le 5 miliona tāla, le vai ngā tupe u wha leo leo, moni vai ngā e le fufuaina. E tusa lea ma le 12% o Pol Kalame o tupe alu. Tupe alu i ati nae, lawa fionga i le funga whetalai. O lo Faamolemole si tia vai ngā tupe tu ina mai e paanga, mo le ati nae le lua se lau sfulma le lima, tesi ma le 1 miliona tāla, e lango ai vai ngā Faamolemole le malo. O le neisi tanga o lo atangi ai vai ngā tupe, mo le vai ngā maoti o le malusianga, e fesoso ani lea i le tali atu i whawhita au li tau malusianga, e au fi ai ma le Faamolemole le malusianga whawhauina. O lo au fi ai foi ma le Pol Kalame, mo le sitia o tā penpenanga, e tali atu i suinga le tau, ma whaalawe whawhose, i le tūlangi al Pasifika, po le prepare. Polo keti mo ati na e vaenga ma oti o tupe i Samoa. Polo keti mo le malu puipuia o so ta inga wha teknolosi. Polo keti mo le fausia ina le whaatano a mai a lawa. Feso soani mo le ati na e tūlangi o vaalele sevili ma au wala tutele. Polo keti mo le whaaleleia o le wafu whaavao ma aloa Samoa. Ma le Pol Kalame mo le wha maalo sia o vaenga tau tupe o Samoa. Ele ngata i lea, o loo tā pena fo ile polo keti mo le toi whaalileia o au nanga ma puipuinga wha ele tise. Pol Kalame mo le wha malusia o au nanga tau soifua manuia o tangata lau tele, ale vaenga ma oti o soifua maloloina. Feso soani mo le fausia ina Pol Kalame mo wa onga ma tangata ta whao mai mua mai whafo. Polo keti mo le fausia ina o awala tele ma awala lau papa. Polo keti mo le sitia o so soan tau tupe mo pisinisi. Ma le sitia o so soan tau tupe mo le tali atu i suinga o le tau. Lawa fionga i le fonga whetalai. O le 2 miliona tā lau vai ngā tupe wha mea lopa mai paanga mo le ati nai. Ua patino lea i le whaatupe ina o ngā luenga vai ngā maoti tau soifua maloloina. O awa onga, whaatoanga, ma whainga whaiva. E tu sai ma le Faamolemole le malo. I leuna ia o tau nuunga fofuaina, ma le ngafa tau limaina o le tamao a inga o Samoa. E tusa ma le ono sfultasi miliona tāla, feso soani i tuusao i nātu, i whaala potopotoma tu maoti. Ala la whanga mafio anga taitasi, a wā le whaatinonga o ati na elaiti, Faamolemole, a nuu, ma la whanga. Lawa fionga i le fonga whetalai. O le mausali o le whaangai o ina o tūlanga tau tupe le atu nuu i tau sanga o tuana. O whaititi ai le tūlanga la matia o le ngā whatia e Samoa o na tutongi ana no ngā tupe, mai le tūlanga mawalunga i le tūlanga whiololo, high risk to moderate risk. Na au sia lea matatia le tau sanga lua o lua wha, ona o le lei o le pule ina o tupe alu. Fuafuanga o tupe tutongi mo no ngā tupe, whaapea le whaatino ina o suinga tala whengai, i whainga whaavae, mo le pule ina o tupe le malo. O luma atu le tausanga lua o lua 5, sa whaamatu ina mai le whaltupe le laulangi po le World Bank. Ma le whaltupe o ati nae o Asia, Asian Development Bank, fesosoani whaamea alofa ilo na atoanga. Pe tai, e tusai ma le maualunga le whaangai o ina o tūlanga tau tupe, e peio na tā ua ilunga, ua suia i neia i inga o neifso soani, i le 5% whaamea alofa, ma le 5% whaune ngā tupe e mātului. O le nei fesuia inga, wātangi ai le whaatuatua ina o Samoa e ana pāanga mo le atina. I le pūlea le leo ana i tāla, ma whaapea o na mawai a wanoa e whaatupe ai atina e Faamolemole. E whaasfuru maltasi te 5 miliona tāla, le au whainga o whaune ngā tupe e mātului, o mawhai na tu ina mai e sosoani, le whaatupe ina o le tala whaatau au tō le tupe. Laua fionga i le fonga whetalai. O le awha awa pea, ona whiutanga i le malo, maana pāanga mo le ati nai.
A wale whaamautuina o sosoani fōu e na tuina mai. E whaatupeina ai atu ina e whaamoamua le malo. E mawalunga le Faamolemole. O nei whiutana inga o le ama whai fōi o na whaamausali ai. Le whaatuatua ina o tātou whainga whaavai. Ma pūlenga le lei. Ma siti ai tūlanga manino ma le tali atu I whaatinonga o fuafuanga mo whainga whaanga. Lawa fionga I le whonga petalai. E tū maupea le nau ta inga, ina ia whao ngā te tau wala ngā oa le malo. Ina ia mautinoa le whaasopolia o le atunuu I whaamanuianga o ati nai. O le ala fuasili o le neitala le tupe, e leo I whainu mera wa whaailo atu I le aso. Ai o le tau nuunga o ngā luenga o fōina atu mō tātou tangata. E le ngata I te tono nuu mā la whanga, o a onga, maota ngase, pisinisi, whaapea le lautele o le atunu. O leo whaatulanga ai le lufi-lufina o le neitalo le tupe. Mo se tina matua o lo tausito o tasi whanau wala na whanau. O se tina o lo tau abe le leoa whaingata le soifuanga. O se tama o lo tau mate pe whaapewhea o na fuafua la na whaasoa. Se ia au lia le isi vai aso. O se talavou o lo tau sa ili le avanoa. Mo sona lumana I manuia. O se tama, o se teneiti, o lo mo I saunga le mu. Ma le a pele ina. Lawa fionga I le whonga petalai. Ma sui mamalo le Palemene. E pei ona whaailo atu I taimi wa sola. Wa tātou iai le vai tau o le mautonu. Ona ulu I tau te tele I tātou tamau ainga. Ai maise o tātou ainga. O lea e au ai on tātou au tasi, I le ngapa tau lima ina o ati nai, au wā se lumana I manuia o Samoa. Laua fionga I le whonga whetalai. O te tuina atu le tala whātau au tu le tupe, lua olua ono, lua olua fitu, I le laulau a whono le Palemene o Samoa, mō la o tō whātou whala inga. Ia whaamanuia mai le atua, I le whaamanatuina, o le ono sifupata o sanga o lo tuto tasi, soifua ma ia manuia. O te tōtula I atu la wafionga I le whonga whetalai, manatu o se taeao esele nei. Le tala whaasolopito o le whonousu o le Palemene. Ina watalia le talasanga le awhionga le Palemia ma le kapeneta e tau ala atu I la wafionga le whonga whetalai. Mo se awanoa se I fola ai se au te lenga le tala whaatau le tupe o lo tala noa ina nei I le ngangana whaperitania. Ina ia amana ia ai tātou paanga mo ati nai, ai mai se I po I Samoa, o lo ta ape I so se tafo le lalolangi. Mr. Speaker, honourable members of Parliament and the people of Samoa, today marks a significant and historical moment in our nation's parliamentary journey. A summary of the budget address in English is presented for the first time in Parliament, reflecting not only our commitment to inclusive communication, but also our recognition that Samoa's development story is one to be shared widely beyond our shores. At a time of global uncertainty, Samoa remains steadfast in its commitment to resilience, inclusiveness, and long-term sustainability. Samoa's progress to date has been reinforced by stable economic performance, strong remittance flows, and the continued support of development partners, demonstrating confidence in the country's sound fiscal management and governance. Mr. Speaker, this budget marks the start of the new pathway for the development of Samoa, 2026-2027 to 2030-31, with the vision of achieving a highly resilient, inclusive, safe, and prosperous Samoa, grounded in the Faamolemole and faith in God. The government is not promising that today's budget will solve all of Samoa's development challenges, but we are committed to addressing existing and emerging challenges in order to create a more resilient economy
that can withstand internal and external shocks. Ultimately, it is how we respond together as a country and as a community and as ainga that determines our future. Therefore, Samoa's 26-27 budget is presented under the theme of ainga, accelerating inclusive growth and access, which sets out a clear and unifying direction for the nation, one that places people, families, and communities at the center of development. Mr. Speaker, the core of this budget is an economic strategy built around 6 key policy thrusts, including empowering communities and strengthening social protection system, investing in human capital development, quality education, healthcare, and workforce development, strengthening governance, justice, and public sector integrity, supporting private sector growth and economic diversification, promoting culture, sports, and national identity, and the response to the fuel supply crisis. The focus remains on ensuring that public resources are used effectively and that the benefits of development are felt across the country. The true measure of this budget will not be in the figures presented today, but in the results delivered for our people in our villages, schools, hospitals, businesses, and communities. For Samoa's diaspora communities, this budget is an invitation to remain connected, to invest in shared progress, and to be active participants in shaping a future where every Samoa can thrive. After all, this budget is for the people of Samoa. Mr. Speaker, members of Parliament, and the people of Samoa, the successful implementation of the budget will require continued partnership between government, communities, the church, the private sector, civil society, our diaspora communities, and development partners. It requires us working together to accelerate inclusive growth and access. May God continue to bless Samoa and happy 64th independence. Soifua Maia Manuia. Ua whamarol sau noe lau fionga sui Palemene, ia o lau fionga foi ar minsta o tupe mo sau noanga matango fie. O te manatu o tini pa o leuto o tini o ma o tili o fo. Ua lolongo whawatatu i foi maota o e sui le ula, ma o e forosi e malair te mao a inga whaso soa le atunu, mo le isi se furulua masina. Whamarol pale ma le folau i lau fionga ar minsta o tupe. Ia manu whai fo mailangi, lau fionga marimitanga luenga. Tu sai mtu la fono tu mau se lau toudus fu maritolu, le a tolo po fe la fo inga tu la fono tau whaofio le whatau ino tupe, lua fe luas fu maleono, lua fe luas fu malfitu. E le titi fo de se fulu wha aso, a o tu ina atu le tala whatau au tu tupe, lua fe luas fu maleono, lua fe luas fu malfitu, mo le longa ale komiti o tupe maua ma tupe tutongi, ma toe li poti mai ai i le fono au. Tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono ele, fuanga whanua ma le sio manga luafe luas fun maleono, whai taunga mua. O te tāpā ma te whalo alo lau fionga minstau ele mfuanga whanua. Haftai lau fionga le fonga whtalai mo le matou wa noa. Mua ona u whatalo whatu lau fionga tūlanga alo ia. E nei vaenga le aso. Whatalo whatu fo i lau fionga sui fonga whtalai. Lau fionga taitai o le malo. Lau fionga le lipa mia mo lau ka peneta. Malu i sui minista. Whatalo whatu fo i lau fionga taitai o le tuangai. Sui taitai ma le mamalu o le nai tū. Iona tūlanga whalupe. Le ai tūn mamalu a sui tutu atasi. Whatalo whatu fo i le
malu le maave se ese o whaurulunga mtanga luenga alo tatou malo. Ai te inane le Samoa poto poto le nei vaenga o le aso. Lau fionga le fonga fitalai, faia o masui o le nei ainga o ele mafua ngā whanua. Whātua i le lafo e whapea. E whaitau ina nei le tūla whono tau whaofi o tau te unga o tūla whono ele mafua ngā whanua, ma le sio o manga rua o rua onu, ilo na whaitaunga mua. O le lafo lea e lo fionga. Whalua le fionga le minsta o Sotainga, le minsta o Tiute, whapea fo le minsta o Pisinisi ma la manuia. Sili po la whaitau ina nei tūla whono tau whaofi o tau te unga o tūla whono ele, fua ngā whanua ma sio manga lua afe lua sifurmole ono ilo na whaitaunga mua. O e ufina ngalo i ai sau no male ioe, au ese ili le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono i tau e tula fono ele, fua ngā whanua ma sisio mga awhi se lau paruiwa. Ina i ātangi ai le tu maa vai ino ngā renga tau awe i le waa mtanga renga ele fua ngā whanua. Ma le mtanga renga puna o whanātura ma sisio mga, ma ina ia ai mo mta upe so tai ai. I taualumaga whai o le aso fono aso funma le fitu o mati lua afe lua sifurma le ono. Na fola sia manino ai i tutonu o le Palemene le nei, le lafo o le malo e pe o na fonga ina e le fionga e le Palemia, o le taitai o le malo. O le alafo e whaasino tonu i se mta upu tau tūlanga aloa ia. E tu sai ma tu la fono tu mauono sifurma le lima ilo na pui a. Ua mai a whaaruaina le lafo, pei taina tolo po mai le mta upu i le nā aso fono, mo le ilo ilonga le whafonga fitalai mo sana whaiunga. E peo na manino i le nā aso o le nei mta upu e whaasanga i le taitai o le tuangai o le suius fono foi lea mo le tu malo palota o le pā. Sui taitai o le tuangai o le suius fono foi o le tu pā le tu malo palota o ano a maalua. Ma le suius fono mo le tu malo palota o faleata tot. Ua manino le Palemene le ano li o le lafo. I le usta ia o ia inga o tu la fono tu mau. Na whaatino le iloilonga al whafonga whetalai le neimata upu. Mo sana whai unga. Pe ua whesilingia tu langa alo ia. O le mea lea, o te li poti atuai le nei mata upu le fono au whai tu la fono, e whaapea lo na taunu unga. Ua whisiringia tu langa aloa ia o le Palemene le nei mata upu. Tu saim tu la fono tu mau se lau varutasi lo na pui lua. O le atu inatu le nei mata upu i se komiti o tu langa aloa ia, ma mio taualoa mo le iloina. Ma toe li poti mai ai le fono au le Aso Lua se fulu o ke topa lua afe lua se fulu maleonu. O tai ala o iloilonga al komiti o tūlanga aloa ia ma mio taualoa i le nei mata upu. E au fia ai tūlanga nei mua. Sila e le a fia ma le so lia o tūlanga aloa ia o le fono au fai tūla fono i le nei mata upu. E tu sai ma tu la fono tu mau. Lua, ia sila e le afia ma le solia o winga le mingao e whaasanga il Palemene le neimta upu. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau waru lima ma le se lau waru sfuono. Tolu, sila ia afianga tu la fono o pule ma tu langa aloa ia o le fono au fai tu la fono. Afe iwa se lau ono sfulu e whaatatau lava i le neimta upu. Fa, sila ia fianga o le nei mata upu i se amionga po ni amionga. E le te tau na faia se suiu sufono o le Palemene e tusa o tula fono tu mau. Lima, sila ia fianga o le solia o tula fono tu mau sufunu le lima al Palemene i le nei lava mata upu. Ono, sila ia fianga o se suiu sufono o Faamaunia le solia o tula fono tūlanga aloa ia o le fono au fai tūla fono. Ma winga le mi ngā e whaasanga il Palemene.
o le nei lava mata upu. Fitu, tu ina mai se fautuanga tala whengai mo se whai unga le Palemene e tu sai o le nei mata upu. Ma le valu, to e lipo ti mai le komiti o tūlanga aloa ia ma mio taualoa i le fono au i le aso luas fulu o ke topa, lua afe luas fulu ma le ono. Tu sai matula fono tu mau se lau fitus fulu ma le fitu, o suafa o suis fono o ta ua ilalo ua tō fiam filifilia le komiti o tūlanga aloa ia ma mio taualoa. Mua, le fionga ia whamasanga leone mati ma ili masame o le taitai fono. Lua, le fionga ia whaumuina o papo so nai o eti o le sui taitai fono. Tolu, le tō faia le nā tai Victor whafo i tā mapua o le sui fono. Fa, le fionga ia tila fono David Hunter, sui fono. 5, tō whaia fiu whaola tane poni whasio vasa, suius fono. 6, le fionga ia vui i inga sione i inga o le suius fono. 7, le fionga ia motu pua a Henry Afereti Papali, suius fono. 8, le fionga ia Honorable Mau ati fale si ausi pue mai, suius fono. Ma le iwa o suius fono, le fionga ia whalongo a suao ka apiliele lua whalongo o le suius fono. Ua tātou taunu mai le whai unga o ngā luenga sa whātulanga ina mo le nei asu. E ave aile nei avanoe whaleo ai se a nganga whawhitai o le whongawhitalai le pa ia o le Palemene i le tau awa mea ina o le tātou ngā luenga i le nei asu. I le tau whailo o le tasi le nei o aso fono au pito sili o na tāua si o tātou Palemene. I le ngata o le unua i aso fono e Amata i tau sanga wha Palemene. A o le aso fono fo i le nei e whaata atia i le tala whaatau o le tupe o le whainga malo i le lau a fono a le Palemene. O nā whea ne leo se upu wha malo whaafitai le usfono pa i o le nei Palemene. Whaafitai manatu le atunu o molo tātou wala wina. O tātou o taitai na tutofi ma filifili mai e Samoa. E soa le pule ma sufi manuia mo le atunu. E le aise mea ma whai le whafonga whitalai pe ana le ailo o tau lango mai. Tātou te wha amau popo a tātou Fonotaga. Ma tau amo whaatasi lo tātou avenga. Tau amo whaatasi lo tātou avenga. Whaafitai le tō whaama leuta. Ua lau sa saa whaiva o le nei aso. Whaamālor tau atai, tau taiae, ua whaamālor whaatama soali. Le ase ngā luenga mo whai o no tātou whai, ia whai lea ma vi inga o lo tātou mataisiri. Whaamālor on sai, whaafitai le whaapale. Pea whai foi wa iai se pati wa sala au nei o le whongwhitalai, i taita inga o le tātou ngā luenga, ia au te whāto ese atu, a rolofa ma whaamangaro i tangata. Poto lava le tautai, a e sele atu yama. Whaftai atu foi whaurunga ma tanga ruenga, ma whaalapo tonga tuma oti o le tātou malo, a mai se o nisi o le atunu ua tātou ma fota whaatasi foi i le nei aso. Ia whaamalor tāpuat. Samoa ma lau mai moa whaafonga tāpuai mai. Ia o tūlanga whaalupe ina, i pa ia whaatara lelei, pa ia whaare malo ma mamalu whaale anganu. I le afua mai maunga mawarulunga se i pa ia le whanau iti. Samo nei maso se tafa o le lalolangi. Whamalo te talo. Whamalo ta puai. O tau manuia whaiva o lau Palemene le nei aso. Ona o lau tapua ina mamana. Ia whai o whai, wa iai se whaale tono o lau Palemene le nei aso. Ia alo whangia ma whaamangalo mai Samoa. A ar te talo e whaawau, ia tu mau le alofa ma whaamanuianga le atua, ia te oe le atunu e pele. E le whaangaroina au na uma o lo tātou, o lo tautuaina Fonotaga le Palemene i so se aso.
E le ai se afu e masaafu atu lou le ngangana. O lo se sila le langi la utou tautua. A le nā fo i le tatalo ia whaamanuia le atua i lo utou vala awina. O le toi aso le nei o Fonotaga le Palemene le maota nei. Whaleo ai le whaafitai i lau fionga le minsta o tupe tau ala atu i lau fionga i le Palemia ma le kapeneta. Whaafitai mo le whaavanoa ino le maota le nei. I taimi e mo o mia ai le Palemene mo ana Fonotaga. Whaafitai at fo i lo ofisilo pulenga o le mtanga luenga o tupe malau au whai ngā luenga. La utou lango malosi i taimi o tāpenanga le whai lau tusi o le fono, masiana au whai ngā luenga. Mō Fonotaga uma le Palemene, ia sanga whaamanuia le tua i a te outou uma. Whaatai leo se leo o a ngā luenga o whaatali mai mo le nei aso, ia a ngā le lei le li. Tā penanga whaawau le malo mo le whaamana tuina o lo tātou malo tutua tasi le nā vai aso. Ia whaamalu pēa le alofa o le atua i fuafuanga uma. Mo moli atu fo i whaamurianga, mo le whaamana tuina o le atoanga o le onus fu mo le whaatau sanga, o le malo tutua tasi o Samoa i le nā masina fo. Ia whaatasi o ia mo utou i so se mea, ia maua pēa lana pui ngā alofa. Ai tātou te lei toro pō. Fionga le whangwhitalai. Ia, le aua mai tā watu tūlai. Mai la fionga te itai o na malo. Ia, sauno ia lau fionga i le ripani. Nā tua le tū noa le whaiva o Samea. Wa le lava wa whalalatau. Le matangi le niu mea. Wa le nei taeao ma le tātou whanusu. Nā tu whaiola le sola whatama o le pō. Le tātou mawhtanga ma le tātou Fonotaga. E ta ui ai le ta mau ainga o Samoa lea whatoa maea o na laulau. Ala whaielo leo e whai mawhonga o le tātou malo. Fio atu le fionga sui Palemia, minsta o kapeneta, minsta langolango, ma le whainga malo. Tainane fo i sui mamalu mo le Palemene. E mo moli atu aile nganga whaafitai tele lau fionga le whangwhitalai. E whai fōi o lau whaafitai mai, e te tau na whai atu fōi sa mato upu. Ma se tala e ala le tau awa mea ina o le whono usu a Samoa. O lea e tata tuli, ma whangu pēa le tatalo a Samoa i le au ma le pō. Pa ia lau whai ngā luenga totofi a le atua, i so se whata whaitau langa, ma so se tō vine o lo tāpua ia Samoa. E langona fo ila nganga o le mawhanawhana, wā le tāpua inga Samoa, pa ia ia inga fia, a ingo tupu, a ingo nofo, a ingo pāpā, ma inga te whaiwha. Ai nani le tāpua inga, a inga matama ma inga, leo songa tu mua mapule, i tu au ma la taua inga i le tai ma le vāo fonti. Lau a fionga le whangwhitalai, o mata fele le alofa o le atua le nei aso. Tātou a mata mai le taeao i le whātau toa ino se tasi o sui fōu. Tātou tau mawai ma se tasi o uso. A leo a fofola le tamau a ingo Samoa. O le tamau a ingo ai lau a fionga le whangwhitalai. O le tamau a ingo Samoa atoa. Nena mai ei tātou te o mai e lufi me le lei. Ma whāsoa ele me ngata ele le lei. A wāle manuia o le tātou atanu. Po i leo le vi inga i le tua i le na polo whāsoa. Po i le whāwhetai i le tua i lo nā lofa ma lo nā ngale lei. Wa i titi manu, wa lava manu. Tā tātou wau maa. Lala tātou tangai. Po lele watu le whai laa. A le fale na mamo i ai Samoa e fia fauso na fale. Ia lau i ula e pei o le fale na Iamoa. Pou i toa e pei o le fale na Iamoa. E a le fale na fai e ke riso mo tātou. Fa mai o le fale pou ilo na fatua e lau ilo na toto. Le ua i ai le tātou whalongolongo i le taeao ma le aso le nei. Vi ia le tua i mea o tātou whafafonga ma wa ai i ai. Mori ele nganga whaafitai tele e tau wala atu il Palemene,
Samoa malau tapu ai mai le nei aso. O fai valo filima ia o lau sa saa. Le o mātou li poi malufi rufi. A wālo tamau ainga nei mā taeao. Mai whea ia mea. Mai le alofa ma le anga le leo le tua ma lana tapu au tausi mo Samoa. O le ua iai le taeao le nei. Tala wha solo pito o le tātou tamau ainga. Na whau au whau poe o tātou mātua. O uma le tā la, uma le lua tā la, toru tā la. Uma le afe, uma le miliona. Wa tātou tala noa i piriona. Ia ua nei a te tātou. Ia tātou mawhau whau wifo i le nganga loto mawalalo. A wā ana le ai ana nafi, e le ai le so. A le fesiri o lal tātou me whai mo Samoa taeao. Palemene o le atunu. O le nganga au tū nā le tātou whai ngā malo. Tātou maia, tātou futi manula, tātou su i le ula, mo tātou lafo i le atua. Le tini pā sala ma le wha solo manongi, e vi ia lo nā lofa ma lo nā ngalelei. A wā le tala leo le tupe leo whātātia i malai. Tā fo e tāpua i le atunu tā lo whae. O upu tau tino nei o le no fo inga nei. Ina u whātau tō le whainga malo. E le mawhai, e le malo, na toi whawana o ia le atunu. Le ka le sia, ma le atunu, ma le malo, o maila ia tātou si i whātasi le vi inga i le tua. Tātou puru lima whātasi o na tau leo i manu, o le ati na ina o Samoa, nei mā taeao. Koutou whaafafonga fo i le tali tala atu, ma le tau mawhai atu e whaamalamalama aisea. E longo ai pulotu le mapu o tai. Ia mata mai matamatangi se ia pā ia whale a lupo. Aua ne iai se Samoa e le malamalama i lana tala whaatau al tupe. Aisea e leo sa tātou tala whaatau al tupe. O le manuia, ma le finangalo, ma le ama au o Samoa. Leo wa tātou tala i le so ina ia manuia fuafuanga. Ala leo lau fionga le whamaftelai, e le manofo le tātou whainga malo. Aisea, na matua atu ma iai ma whauwhaunga o tama whanau o le atunu. O lātou na e ave o wā Samoa mo a taeao. Mori e le nganga whawhtei tele. O fionga le minista o tupe, sui pāremia, ma laumtanga luenga o tupe. Mai le whaululunga, o fionga soltiti, ma le tātou treasury ato, ma le tātou mtanga luenga o tupe. A ma lo whai whaiva. A ma lo tō manatu le lufi ina, le wha ma le wha palasi, ma le wha tū, le tō ese, ma le wha popo. Le wa tātou tau nuu le taeao le nei. Le wa toa tino le tamana mo le ana. Papa be loa lau tau ngā luenga. Lau tau tiute le nā o le whau tua le malo. Ina ia le lei me uma. A wa o le wha, o le waa e whau tele. Ma o le whale whau whatasi le manuia. Ai mai se le manuia o Samoa lo tapu ai mai. Lau fionga le whamawhitalai, ia. A whai fo e ua whapapālangi le lalunga o le tala le tupe. A pēnā si i lunga o taualumaga le tātou malo. Anga o le tapu ai mai tupulanga lalova oa wa matan tau le loa le wha Samoa. Ai na o le whapapālangi mā tele iai lātou. Ia manino, ma malama le tapu ai mai e Samoa i lalo le tafa e fia o le lalolanga. Ai sea, anga i fo i porkalame whena nui o alatu nei wha sehei mea. A le upu e watu le malo. O le upu sao le nā, ma le upu wha ai ufo le nā. E la le lau a fionga le fonga ftelai wha aftai mo le abanoa. Tu ina mai ai e tala ai le tūlanga le ngangana wha Peretania. Ona o le mea e te tau na whai. Mai le au sina se e pā ia si tangata ftoa whanau mai le so. E te tau na malama i tu uma o so se sene apa. O le afu o le atunu e te tau na whamatu. Fufuanga tātou malo mo lo sirfia lau fionga le fonga ina nei toe le maua so tātou wabanoa. Le tātou te alo le tātou tūtoa tasi. O mai ana fola le tala le tupe. A wai ele fina ngalo le tātou whainga malo. O le a ngā i loa e whei loa i ma le atunu. E lua whei loa inga te tele whai sala whai. Lua whei loa inga e whai tu mua nei.
Mai valaulia Samoa atoa I whailoinga I elua. He sili, whamaamalama, to e whola le tala le tupe elena whola nei. Ia aua ne iai se me tasi e le manino I le whaafofonga Samoa. Mai amatai, le aso lima, le aso whareile le la sau nei, mai al tātou tūtua tasi, I le aso lolo, aso tofi, a le aso lima, le aso whareile. O Taimi Amata le whelo inga mo mua, tumua nei, mai valaulia, so se tangata Samoa, e fia awai a wā le tō lau wina o le tātou tala le tūpere nei. So ai lea ma lea so valu, o iuni, o lea faia I sāle lolonga. E a fio ma mai ei le tū sālenga se ia pā ia le whale wha sāle leanga. A so iwa, le a tapu vai tasi me umai ma lea whirungia I sa sena. E a fio ma mai ei le ngā e ngā ngaifo, ma le whale vai singano ma whale alupo. Lua le nao whelo inga sa la whai atoa, a wā le toe lau li wina o le tātou tala le tupe. Mo tūmua nei, o lau whawhasenga, le aso iwa ma le aso sfutasi. E wheiloa iai le paia, ma le mamalu mawalunga o tūmua atoa. E fia whaafofonga wā le lau li wina o le tātou tala le tupere nei. E le tūpu so, awa manatu le whainga malo, e te tau na tūlai le malo ma savari le ala. Faamolemole me uma, le ngō lo telepea le tau whaaleanga, ma upu whai whaasese. E leo ngā tusai le fina ngalo Samoa, ma le meo lo ta oto iai le fina ngalo al tātou whai ngā malo. Ia, whatai lea ma se leo la ufionga le fonga whitelai, tātou tūlalata nei le whamanatuina o le tātou tūto tasi, e tasi o aso na whawao whaupoe o tātou matua. E tai, wa alu wa uma le tolu aso, uma le lua aso, o uma le tasi le aso, a wa afaso. Faamolemole le tātou malo, a tau toe whaafoi le mamalu ma le taualumaga. O le aso, na whaatua ai o tātou matua le taulanga, e tūto tasi lo tātou malo. O le ala tātou amata I nei, as whareile nei, as tonai, aso sa, aso ngafua, Aso Lua, Aso Lua. Ono aso taualoa. O la tātou sauni ai tātou te avel whaftai le tua. Ma le whamanatuina o le tātou tūto tasi. Ma te talo tuai le pai o le tātou Palemene, o lea whato a tātou toi poto mai nei le aso sfuru ono iuni. Talo alo I atu. Tātou whatasi tia whau tūlanga masani ma tūlanga alo ia. E masani o na tātou tola wapi ai, mo tātou tu whatasi tia whau o le malai o le tanga mamanu o Samoa. A wā le tātou whatasinga o le tātou tūtotasi. Ia whatai so mātou leo. O a fwoi tā ingo le nei aso mfufuanga o whatatia lau fionga le whongwhitalai. Paula valeo le mātou te talo. Ia maua pēa lau to vai. Aua pēa tū lango lau to whasa ili, to whamau, ma to whatofi mai le tua. E lima taita I nai le Palemene o Samoa. Whae usa mātou tala o whaafonga mai le tātou atunu o Samoa le atunu pele. Tātou wheiloa I le malai tia whau. A wā le whamanatuina o lo waso. Tūto atasi. Na tūlai ai o tātou mātua. A wā le whaasaulo toina o Samoa. Mai pūlenga isi malo au tātou olaloa. I leo langa sa o loto. Ma le tātou whaavai wa uma na tātou tūmatamanga. E whaavai le tua Samoa. Ta ape whatuati ma ta tala le whiri le nei aso. Fo lau ilangi mā le paia o le Palemene. Manui e lau whai ngā luenga uma le malo. Ta ngā luenga ese. Ta inane au nanga uma. O tau whai walo whirima. Whaululonga ma ta ngā luenga. A wā le tautua ino le tātou malo nei mā taeao. Manuia le whaafonga mai e Samoa ma le kālesia. Soi fua mai manuia. Malo sau noa lau fionga le taitai o le malo. Te lei pe mwhai la whaisimato. Ia, o le atu le avanoa taluani te hoi o tātou sori tu la whanu tu mau. Ia e awa te le atu. Ia, sau noa lau fionga le taitai o le tuanga. Pau al mele o le tule e tuai lau fionga le whongwhitalai. O lo u whamalo atu. Mātou whamalo atu I lau fionga. Il whawhoenga o le tātou whono. E lo on site. Mal whapel pale.
Malo fo e tātou Maotanei e le mana tuatuluroto ni taeao taualumaga. Malo fo e le sui o vai maunga le tule mai ni taeao a matana na ngā luenga tautua i tātou tunu. A tawana o matu fo is whamalo e tātou talo tupe o a whola nei e lo mamea. Ia o se Taimi, ia o le maua leo se matu awanoa. Whaasoa i fo i ma a vatu le matu whautuanga. O le matu ngā luenga le nā, le tūna nei. O le whautua, ma le tualalo i le malo. Tu sai mal matu tautonga sa fai i. Sa fai i. Ele tu spaia. Awa matu te fefe tautala i le amitonu. Ua whaafonga foi le atunu le aunano upu. Ai tasi ale. Tu la fono tātou te muli ai. Tasi al tu la fono. Al tātou li. Ia tātou whial whana. Whasili fo tangata ia. Po a mai Samoa i le taimina nei. Pawana o lo tala. La tātou tāpe. Whamania mai le tua i le tātou Fonotaga le nei. Tātou tue whailai, se Taimi Amata, ona vatu leo mātou tualalo. Mo le manuia o Samoa, ave ese ai whai mea whapito. Ave ese ai whai mea whapito. Ai ia tātou whaalwhani. O le whisili, o whaalwhani leo tunu le Taimi nei. Tali leo tua, e tali al tangata le melna. Pele al kaufi, ia, tātou whai e se malolonga. Manuia tele lau whionga al Fonotaga, manuia al tātou Maotanei lau whionga al Palemene, ia manuia fo il whaafonga mai Samoa. So i fua mai manuia. Mahalo sauno lau whionga i le. Tai ule i tuangai, e whaamalo ati fo i saunoanga matanga o whia lau whionga i le tai ule malo. Ia, tātou se lua ia i lua sā, mai a tō manu mo la tātou atunu. Tau ia no tātou whae e atu se ngā ruenga o mai e le nei aso. Mo tātou whaatau waa i ao le li e whai lea. Ina ia whai ai le atoa ma le anoa. Ia, tātou whaatea ia pisa mo le nu. Ai awere siwa i li i peo le upo le atunu. Ai tātou te lei tolo pō te tāpā ma le whaaloalo lau whionga sus fono mo whaasale le anga numeritasi. Se e saungia se talo e whai wai le tātou Fonotaga. Tātou ifo matalo. O ifo whaiva matiu te oro Palemene lo mātou atua. Ai mātou te reo loa e se o mātou toi afe ane. Se o mātou momoli atu le taulanga o le whaaftai, o le whaamanu, ma le whaanetanga i a te oe. E tuusai o lau tausinga, ma lau puipuinga i le soifua, ma lo mātou wola. Ua maea fuafuanga lo Palemene, mātou whaaftai lo wanganga pa ia. Sa loto i le mea nei wa mātou maua i le file mu e sufi ai o mātou langona. A o whaafonga tapua isi o mātou watunu o Samoa. Whaftai tele lo mātou watua, whātou whaala inga e maise foi o fina ngalo. Ina ia maua vovonga o aia wale tapua inga lo mātou watunu. Mātou tatalo le li ie le ongi se lau whanau. A ua mātou wala au ia te oe se i e lofa. Ia e wha ngalo mātou whare tonu. Tonu tangata i ona langona maona manatu peita i ane le tuusao mātou wala ma le fina ngalo oelo mātou watua. Mātou tatalo sina matau o lo toto e sausau ina ai o mātou whare tonu. A vea i mātou o tangata wha ngalo ina mo oe mau wheau. Mātou tatalo le li ie ua e si la fia fuafuanga le nei whai ngā māloa e maise o lo Palemene. O le ata i tasi ma faufolau tangata ilona a inga e maise o le tapua inga Samoa o lo whatari mai. Mātou te talo lo mātou atua ia mātou folau le manuia, pui ma malutia le soifua ma lo mātou wola i au au anga le lei.
Mātou maua le nofo le lei o le nofo whealofani e peo lauto e polo inga e tele ia fia o le langa. Ia maua le fia, ia maua le fide mui o mātou loto, mātou te sufi ai manuia wasi o mātou watu nuu o lo tapu ai mai. Tapu ao ina le soifua o auna nei, ai maise o le whianga iai o Samoa i tofi, ma tiute, ma wala uina e se ese. Mātou faia mea uma, mātou manatua o e te whamanuia mo i mātou. Tātou ma oe le nei aso atoa se ia pō. O na o lau lava suafa Iesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Nā lo whaftai lau whionga i le Mr. Langalango, tu sai fol taulanga mōlia e whai ua i tātou Fonotaga. O te whasisilatu a tolo pōnei taualumaga le Fonotaga whai tūla fono. Se iau lia le Aso Lua, aso se Faamolemole iuni i lua afe, lua se Faamolemole. I le tūla iwa tau sfulu i le taeao. Aso Lua iuni.